Monsieur le ministre, buranota iyi recommandation. Mfatiye ku cyo honorable Bosco yashikirije na Desire yaje gushikiriza ku bijyanye no gutanga amaburse, ku bwanje nimurungike incabwenge. Abarundi turi umwe, ntidutegereza kugira la promotion y'ubujuju mu gihugu cy'u Burundi. Umwana azoba akeneye bourse niyige, aronke amanota meza kandi menshi, hanyuma mumurungike kwiga hanze. Ibyo byo kuvuga ngo intara ziriya ntiziserukiwe, intara ntizigirira nte, mes chers amis, reka nimba dukeneye Uburundi bwifashe, Uburundi buteye imbere, iyo promotion muri ko muragira y'ama équilibre yanyu, ubwanje numva umenga nta sens bifise. Umurundi wese, umwana w'Umurundi wese, aho azoba ari hose, akaronka amanota meza, icyo tuvuga, ntimumurenganye, ntimurenganye, nimubatondekeshe, hanyuma baronse amanota mubarungike, abataronse amanota babe baraguma ngaha. Mwa kuvuga ngo tuze turonganisha ngo hariya a hariya, by'ukuri ibyo bintu nibyo biriko biranadusubiza n'inyuma, biriko biradusubiza inyuma, kuko urumva hariho none mukeneye bigende gute? Rero jewe by'ukuri iyo ni recommandation ya mbere. Umurundi wese, yaba ari uw'umutunzi, yaba ari uw'umukene, mugabo uwo mwana akaronka amanota menshi, muramurungika aho azoba avuka hose, avuka mu Cankuzo, ko numvise hajya ariko aravuga ngo mu Cankuzo ntibariyo, niyaba ari uwo mu Cankuzo bararungika afise amanota. Mugabo ntibazomurungike ngo kura ngo avuka mu Cankuzo, ngo nta ngo turi inyuma. Oya, oya, harageze igihe by'ukuri ko duhagarika iyo ngendo, turungike abana barahari. Ibyo twarigeze kuba tubibona, aho usanga by'ukuri ugafata umwana yaronse amanota 90% ukamurutisha umwana yaronse amanota 60, kubera ko ari uwa naka, ari umutegetsi, ibyo tubihagarike by'ukuri, turungike abana b'incabwenge, kuko abo ntibazogaruka gufasha igihugu, bazogaruka gufasha igihugu. Ibisigaye by'ukuri muri ibyo nuza kuba nibaza ko atawundi aza kubaza ikibazo kijanye n'ingene ngo twoza nta ma équilibre ku vy'ubwenge, nibidistingue. Mugabo mwebwe mudufashe muri ubwo bushikiranganji bwanyu, kuko nkari nk'abanyandikiye bavuga ati: "Je naronse amanota 60, 80 nangahe kwijana, n'ubu ndacaringa nabuze bourse." Urumva nk'uyo afise igikomere, ugasanga mwarungise ufise 75%, afise 80 nangahe kwijana. Urumva nk'uyo muba mukomerekeje umwana w'Umurundi. Rero ako karenganye koba karimwo mugahagarike, mugabo critère ibe amanota, l'excellence, aba ariyo dutangura kugira la promotion.